Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ царды снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддагӕн. Абон нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой ахуыргӕнӕджы бон. Ӕвзонг чызгӕн сӕххӕст йӕ бӕллиц, скъола-интернаты рауагъдонӕн балӕвар кодтой фатер. Ирон адӕмы хъӕздыг историйы ӕвдисӕн мыхуыры рацыд зынгӕ ахуыргонд Гаглойты Юрийы чиныг «Нарты Иоланы». Абон Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндагыл нӕ горӕты криминалон милицийы кусджыты иу къорд сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ бахаудтой автоаварийы. Фыдбылызы бахауджытӕй уды зиан никӕуыл ӕрцыд. Сегодня в районе 14:00 в республиканскую больницу были доставлены пятеро больных. Двое из них оцениваются как стабильно тяжелые. Они находятся в реанимационном отделении после оперативного вмешательства. Трое из них находятся в травматологическом отделении. Госпитализировали в травматологическое отделение троих больных. Ну, состояние у них вот относительно удовлетворительного до средней степени тяжести. Диагнозы у них ушибы, ссадины, кровоподтеки. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрвылаз дӕр фӕндзӕм октябры нысан цӕуы ахуыргӕнӕджы бон. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ алы сывӕллоны царды дӕр ахуыргӕнӕг кӕй у иууыл ахсджиагдӕр адӕймаг. Уымӕн бантысы сывӕллонмӕ сӕрмагонд ахаст равдисын, сӕ цард ӕмӕ тых снывонд кӕнынц аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕнынӕн ӕмӕ сын ӕхсӕнады дӕр ис стыр кад. Ахуырады къабазы ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдты фӕдыл абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны ӕрдзырдта ахуырады министр Гасситы Натали. Уый ма лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты ӕндӕр фарстытӕн дӕр. Массон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ дӕр. Мыхуыры хӕдзары пресс-центры уагъд ӕрцыд ахуырады министр Гасситы Наталийы пресс-конференци. Фыццаджыдӕр уый раарфӕ кодта ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Поздравить всем сотрудникам Министерства образования, советнику Министерства образования, всем тем, которые неравнодушны к нам, к учителям, и те, которые с пониманием относятся к учителям. И, конечно, наша благодарная память помнит о каждом учителе. Поэтому если это и сложная работа, трудная профессия, то, мне кажется, одна из самых благородных и благодарных. Всех с праздником, всем удачи, всем здоровья. И от имени всех учителей хотим и вам пожелать всего самого доброго. Уый фӕстӕ ахуырады министрмӕ журналисттӕ лӕвӕрдтой цы фарстатӕ сӕ цымыдис кодта, уыдон. Уыдон нымӕцы Ленингоры районы гуырдзиаг скъолаты иумиаг ахуырадон системӕмӕ рахизыны хъуыддаг. Уый фӕдыл Гасситы Натали банысан кодта, скъоладзаутӕн ахӕм ног системӕ сахуыр кӕныны фӕрцы сомбон ӕнцондӕр кӕй уыдзӕнис сӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Малыши, они очень легко впитывают языки, очень быстро вбирают в себя весь лексический фонд, они стараются общаться на этом, поэтому посчитали нужным сделать это для начальной школы. И никаких, как бы, скажем, мы сделали это не для того, чтобы кого-то притеснять или притеснять язык, вовсе нет. Этнических осетин, которые, конечно же, должны знать в совершенстве свой родной язык, и осетинский язык, и русский язык, на котором идет в основном обучение по основным предметам нашей республики. Поэтому еще раз подчеркиваю, это предоставление возможностей, но не ущемление прав. Грузинский язык там присутствует как изучение родного языка. Дзырд ма цыд нӕ паддзахады историйы ахуыргӕнӕн чиныг рауадзыны фарстыл дӕр. Гасситы Натали банысан кодта, чиныг кӕй хъуамӕ уа мидисджын ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагыл фыст. Дарддӕр дзырд цыд нӕ паддзахады хисӕрмагонд скъолатыл дӕр. Гасситы Наталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы скъолаты ахуыргӕнджытӕн куыстмызд фыст цӕудзӕн паддзахадон бюджетӕй ӕмӕ уый хорз ахъаз фӕуыдзӕнис сӕ дарддӕры рӕзтӕн. У нас две негосударственные школы, это православная гимназия «Рухс» и «Эрудит», школа «Эрудит». Что касается школы «Эрудит», то там на 50% снизили родительскую оплату. То, что они, вот эти оставшиеся 50%, они будут идти на аренду помещения, они будут идти на хозяйственные расходы и на оплату сотрудников, которые не входят в перечень педработников. То есть речь идет о субсидировании педработников, да, педагогов. Но также бывают еще и другие работники, безусловно. Это то, что касается школы «Эрудит». Гимназия «Рухс». Гимназия «Рухс», по нашей информации, оставляет родительский взнос. На вопросы и членов правительства, и наши, естественно, каким же образом и куда будут идти эти средства. Это, конечно, еще раз подчеркиваю, на зарплату иных работников гимназии, это раз, на улучшение материально-технической базы самой гимназии и на хозяйственные нужды. Ахуырады министр дзуаппытӕ радта журналистты ӕндӕр фарстытӕн дӕр. Соттиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕрдзырдтой сӕ профессийы фӕдыл, цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлдысты ӕмӕ ныры ахуыры процессыл. Журналистты ацы ӕмӕ ӕндӕр цымыдисгӕнӕг фарстытӕн ахуыргӕнджыты иу къорд лӕвӕрдта дзуаппытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ раарфӕ кодтой ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ зын, фӕлӕ арфӕйаг куысты. Нырыккон ахуырады сӕйраг проблемӕтӕ, зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ кусыны хицӕндзинӕдтӕ, ахуыргӕнджыты разлӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ райдиан кълӕсты педагогикӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл тӕрхон кодта республикӕйы иууыл хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй иу къорд. Уыдонӕй алчидӕр радзырдта, куыд райдыдта йӕ куыст, цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлдис ӕмӕ ныры рӕстӕджы ахуырдзаутӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц раздӕр азты скъоладзаутӕй. Ӕхсӕзӕм скъолайы директор Людмила Александрова банысан кодта ахӕм факт, зӕгъгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕны алыхуызон гаджеттыл. Уымӕн ис куыд хорз, афтӕ ӕппӕрццаг миниуджытӕ. У каждого педагога есть какие-то находки, которые помогают или быстрее опросить детей, или эффективнее подать какой-то материал. Вот объективно оценить знания ученика по тестам, конечно, я считаю, что это Пресс-конференцийы ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, кӕд раздӕр ахуыргӕнӕн чингуытӕ уыдысты хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагыл фыст, уӕд ныр та ацы хъуыддаг фӕцудыдта. Какая-то грань есть. Вот момент какой-то бывает, ребенок вырвался из этих, все, его никто больше не остановит. Это очень редкое явление. Поэтому совместная работа школы и родителя, это имеет очень большое значение и тогда, и сегодня. А сегодня еще больше, чем тогда. Учебники наших времен, советских, были очень доступны, легко осваивались. Я не знаю, работали, наверное, такие, составляли эти книги, такие ученые и так далее, которые, наверное, знали, что ребенок освоит, а чего нет. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн раарфӕ кодта фӕндзӕм скъолайы директор Бестауты Аза. Сегодня наш профессиональный праздник. И я хочу поздравить всех педагогов нашей республики с этим профессиональным праздником. Здоровья. Если у человека здоровый, он на все готов и способен. Счастья, исполнение всех своих сокровенных желаний. Алы адӕймаджы царды дӕр ахсджиаг бынат ахсынц нӕ ахуыргӕнджытӕ. Адӕймагмӕ йӕ царды цы хорз миниуджытӕ ӕмӕ цайдагъдзинӕдтӕ вӕййы, уыдон райсы скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ. Ӕмӕ цас тых бахардз кӕнынц кӕстӕр фӕлтӕр схъомыл кӕныныл нӕ ахуыргӕнджытӕ 11 азы дӕргъы. Бирӕ сты уыдон лӕггӕдтӕ ӕмӕ сын абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны зӕгъӕм арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Ахуыргӕнӕджы сӕйраг хӕс у йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын, предметтӕм ын цымыдисдзинад сывзарын кӕнын ӕмӕ дзы аккаг адӕймаг схъомыл кӕнын. Гӕззаты Еленӕ у Садзауыры информацион рауагъд абон. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕй ӕмӕ кусӕн бынӕттӕй сифтонг кӕнын медицинон лӕггӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр цардуагон фарстыты тыххӕй абон президент Бибылты Анатолимӕ бахатыдысты 40 адӕймаджы онг. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг алкӕй проблемӕмӕ дӕр байхъуыста ӕмӕ сын лӕвӕрдта лӕмбынӕг дзуаппытӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли радон хатт йӕхимӕ райста не мбӕстӕгты. Мӕйы мидӕг уый цӕрджыты йӕхимӕ райсы дыууӕ хатты. Абон уымӕ фыст уыдис 40 адӕймаджы. Уыдон уыдысты куыд горӕтӕй, афтӕ районтӕй дӕр. Цӕрджыты проблемӕтӕ сты алывӕрсон, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр у цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ кусӕн бынӕттӕ сифтонг кӕнын, стӕй медицинон лӕггӕдты фарст. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕй алкӕмӕ дӕр байхъуыста лӕмбынӕг ӕмӕ семӕ ныхас кодта ӕргом. Дменисаг Джиголаты Маргойӕн дӕр ис цӕрӕнуаты проблемӕ. Райсом бацӕудзысты уымӕ ӕмӕ йын бынаты фендзысты йӕ уавӕр. Куы иван крыша, уӕд фӕхуыздӕр уыдзысты уавӕр. Уӕвӕндонмӕ нацадзимӕ ма мын иу хатт дӕр ма фехӕлой. Мӕ кӕд исты гӕнӕн и, уӕд мын ӕххуыс кӕнут махӕн. Олег, я тебя прошу, завтра же съезди, пожалуйста, мӕнӕ Тбилисимӕ. Ӕмӕ дӕм сын болшевджи мӕн ӕмӕ йӕ фынджын крыша стӕворозы. Мӕн баххуыс кӕнджысты. Дзауы районы цӕрӕг Цхуырбаты Уырызмӕг кӕны фосдарды куыст, фӕлӕ йын нӕй, йӕ фос кӕм фӕдара, уыцы бынат. Хихаты хъӕуы кӕд цӕргӕ ничиуал кӕны, уӕддӕр зӕххытӕ сты кӕйдӕр къухы, ӕмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймаг йӕ фосимӕ баззад уынджы. Ацы проблемӕ дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Адӕмы проблемӕтӕ иутӕ скъуыддзаг цӕуынц ӕвӕстиатӕй, иннӕтӕн та хъӕуы рӕстӕг. Фӕлӕ сӕйраг у уый, ӕмӕ адӕмы хъӕстытӕ ӕмӕ куырдиӕттӕй иу дӕр ӕнӕхъусдард ӕмӕ ӕнӕдзуапп кӕй нӕ баззайы. Черкоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы нӕ горӕты Герцены уынг уыди сӕдзӕллаг уавӕры, фӕлӕ ныр ацы уынджы хӕрзарӕзтадыл кусынц бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕц кӕй фӕфылдӕр уыдзӕнис. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Шанхай микрорайон фӕндаджы арӕзтад райдыдта ацы аз июны мӕйы. Ныридӕгӕн бӕрӕг у, стыр куыст баконд кӕй ӕрцыд, уый. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ фӕндаг эксплуатацимӕ ратдзысты ацы мӕйы кӕронмӕ. Шанхай район кӕй хонӕм, уыцы районы цӕрджытӕн ӕхсызгон уыдис, куы фехъуыстой, фӕндаг сӕм аразынц, уыцы хъуыддаг. Ныр цалынмӕ кусынӕн бӕзгӕ боныгъӕдтӕ кӕны, уӕдмӕ фӕндагаразджытӕ архайынц, цӕмӕй кӕронмӕ цалцӕггонд фӕуа Герцены уынг. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ацы уалдзӕджы райдианы, баивтой коммуникацион хызӕгтӕ дӕр ӕмӕ сӕ баиу кодтой цӕрӕн хӕдзӕрттӕм. Ацы куыстытӕ хӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ ООО «Грант». Объекты кусы сӕрмагонд арӕзтадон техникӕ ӕмӕ аразджытӕ та сты бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ. Протяженность объекта составляет 1480 метров. На данный момент первый слой асфальта уложен на отметке 1050 метров. Остальные 400 метров оставшиеся ведутся разработки грунта. Ам куыст райдайы райсомӕй раджы ӕмӕ не рлӕууы суанг изӕрдалынгтӕм, уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, фӕндаг ӕмгъуыдмӕ арӕзт кӕй фӕуыдзӕни. Ведутся работы по отводу новых газовых стояков к домам, чтобы подключить к новой газовой линии. И из-за этого были несостыковки с нашими видами работы и с работниками газовой сферы. Но вроде все улаживается. Ӕрӕджы Герцены уынджы цӕрджытӕ хъаст кодтой, электрон цӕджындзтӕ раст ӕвӕрд кӕй не цыдысты, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ фӕндаг фӕуынгӕг, фӕлӕ ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаггонд ӕрцыд. Состыковались с министерством, со всем министерством, и с энергоресурсами, и с нашим Минстроем. Вопрос улажен. На данной улице по проекту предусмотрена установка 50 железных столбов. После их установки будут производиться работы по демонтажу старых железобетонных столбов. И улица станет за счет этого более широкой. Хӕрзарӕзт ӕрцыди ӕрмӕст автотранспортон фӕрӕзтӕ кӕм цӕуынц, уыцы фӕндаг нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ фӕйнӕ фарс сӕвӕрдтой тротуарон плиткӕтӕ дӕр, стӕй ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы территори дӕр. Афтӕмӕй бавӕрӕн ис, рӕхджы ацы уынгыл кӕй змӕлдзӕн автотранспорт ӕмӕ йыл ӕдыхсгӕ кӕй цӕудзысты фистӕгӕй цӕуджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Раиртӕста ӕмӕ сбӕлвырд кодта, нырмӕ быцӕуаг ӕмӕ дызӕрдыггаг чи уыдис, уыцы фарстытӕ. Банысан ӕрцыд абон зынгӕ ахуыргонд Гаглойты Юрийы чиныг «Нарты и Аланы» презентацийы рӕстӕджы. Ацы чиныг дзурӕг у ирон адӕмы хъӕздыг историйыл ӕмӕ уый фӕдыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой сӕ хъуыдытӕ. Презентацийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уыдис зынгӕ ирон ахуыргонд, историон зонӕдты доктор, нӕ республикӕйы зонӕдты сгуыхт архайӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, профессор Гаглойты Юрийы чиныг «Нарты и Аланы» презентаци. Авторы ном хорз зонгӕ у дунейы Нартӕй посыл чи кусы, уыдоны хсӕн, ӕмӕ йын ис стыр кад. Ацы хатт дӕр та уый раиртӕста ӕмӕ сбӕлвырд кодта, нырма быцӕуаг ӕмӕ дызӕрдыггаг чи уыдис, уыцы фарстытӕ. Чиныджы нысаниуӕг ӕмӕ мидисыл ӕрдзурыны бар фыццаг ӕрхаудта зынгӕ ахуыргонд, историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвигмӕ. Тема, которую он разрабатывал с самого начала, аланская проблема, одна из насущных и самых важнейших именно вопросов именно нашей исторической науки в целом. И настолько глубоко, настолько всесторонне, настолько талантливо он начал разрабатывать эти вопросы, что сразу после выхода его монографии защиты диссертации он уже стал известен именно в научных кругах, именно в России, в Советском Союзе, в тогдашнем Советском Союзе, принимал активное участие на многих научных сессиях, и Юрий Сергеевич стал очень популярным именно как алановедом, ученым-алановедом. Ну и в целом, суммируя, нет возможности подробно рассказывать о всех его работах в целом, но в целом, суммируя, я могу сказать о том, что по аланской проблеме Юрий Сергеевич внес очень существенный вклад в разработку этой актуальнейшей проблемы нашей эпохи, нашего времени. Этой работы ценность Юрия Сергеевича со временем еще больше возрастает, в особенности в наше постсоветское время, когда уже этих самых претендентов на аланское наследство становится все больше и больше. Что особенно важно, он является разработчиком вопросов формирования первоначального ядра нартского эпоса и соотношения национальных версий Нартиады. Несмотря на то, что в сборнике представлены отдельные темы по скифам, сарматам, аланам, осетинам и нартскому эпосу, они связаны друг с другом и как бы последовательны и хронологически связаны. Особенно хочется подчеркнуть высказанное автором сегодняшней презентуемой книги мнение о том, что все аргументы, послужившие основанием для постулирования положения о генетической связи осетин с аланами, полностью сохраняют свое значение. Уый фӕстӕ ӕндӕр раныхасгӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фидӕны аланты эпос чи хъуамӕ иртаса, уыдон хъомыл кӕнын хъӕуы скъолайы фӕстӕмӕ. Прежде всего, на мой взгляд, необходимо существенно улучшить и усилить интеграцию и координацию научных кадров севера и юга, работающих по скифо-сармато-аланской проблематике, в том числе и по взаимодействиям с соседними народами Кавказа. Юрий Сергеевич подметил очень важную деталь, которая характеризует вот эту истерию вокруг аланского наследия и Нартиады. С одной стороны, нас хотят лишить аланского наследия, с другой стороны, нас хотят стравить с другими народами Кавказа. Это однозначно. Гаглойты Юри историон зонады ахсы стыр ӕмӕ кадджын бынат, ӕмӕ ӕнтысгӕ дарддӕр кӕны йӕ хӕрзиуӕгон хъуыддаг. Ацы чиныгӕй уӕлдай ма автормӕ ис ӕндӕр хъӕзныг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕны мыхуырмӕ. Ацы чиныг рауадзынӕн дӕр ын хорз баххуыс кодта нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли. Уый дӕр абон уыд презентацийы ӕмӕ йӕ раныхасы куыд загъта, афтӕмӕй ацы чиныг у ноджыдӕр ирд ӕвдисӕн, ирӕттӕн кӕй ис хъӕздыг истори. На самом деле Юрий Сергеевич на сегодняшний день один, без какого-то преувеличения, абсолютно без преувеличения, один из выдающихся историй нас осетин. Один из выдающихся историков нашего народа, осетинского народа. Многие найдут для себя действительно ответы на те вопросы, которые возникают. Единственный вопрос, который нас беспокоит сейчас, это то, что пытаются доказать, что осетины никакого отношения к аланам не имеют. Вот, пожалуйста, книга, читайтесь и, скажем так, молча завидуйте. Национальность, которая не гордится своей историей, конечно, это не человек. Да? Любой человек, который не гордится своей историей, это ненормально, без разницы. Это будет осетин, грузин, русский или кто-то другой. Каждый человек должен гордиться своей историей. Огромное спасибо за этот великолепный труд. Огромное спасибо. Почему? Потому что завтра наши дети будут гордиться и доказывать, кто есть нарта и кто алан. Я благодарен всем присутствующим, которые уделили время рассмотрению этой работы. И повторяюсь, я не могу также не подчеркнуть оперативный выход в свет этого труда. Гаглойты Юрийы фыст чиныг полиграфион ӕгъдауӕй у зӕрдӕмӕдзӕугӕ, аив фӕлыст, мыхуыр у хорз гӕххӕттыл ӕмӕ джипы рацыд 1000 экземплярӕй. Газет «Республикӕйы» редактор Хъоцыты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ ноджыдӕр мыхуырмӕ цӕттӕ у ацы ахуыргонды цыппартомон зонадон куыстыты ӕмбырдгонд. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг сидзӕр чызгӕн фӕзынд йӕхи сӕрмагонд цӕрӕнуат. Не мбӕстаг Гӕбӕраты Иринӕйӕн сӕххӕст йӕ бӕллиц. Президенты фондӕй йын ӕлхӕд ӕрцыд иухатӕнон фатер. Абон хӕдзары хицау цытджын уазджыты фӕхуыдта цайцымынмӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Горӕт Цхинвалы скъола-интернаты рауагъдон Гӕбӕраты Иринӕ баци иу хатӕнон фатеры хицау. Уый Иринӕйӕн у республикӕйы президент Бибылты Анатолийы лӕвар. Абон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ӕвзонг чызгтӕн ӕмӕ загъта, ӕхсызгон ын кӕй у уымӕн йӕ къухмӕ ног фатеры дӕгъӕлтӕ раттын. Поздравляем. Нельзя вам ничего. На самом деле. Иринӕйӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырады министр Гасситы Натали дӕр. Гӕбӕраты Иринӕ у сидзӕр чызг. 2013 азӕй фӕстӕмӕ ахуыр кодта ӕмӕ цард скъола-интернаты ӕмӕ ацы азтӕ йӕ каст фӕци. Президент Иринӕйӕн хицӕн цӕрӕнуат баныфсӕвӕрдта рауагъды бон ӕмӕ йын ныр сыххӕст кодта йӕ бӕллиц. Ӕвзонг чызгӕн ацы лӕвар ссис стыр цины хъуыддаг. Цӕрӕнуат ис Стъалинонгыл цадмӕ ввахс цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ис, уым, ӕмӕ йӕ балхӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих ӕрцыдысты президенты фондӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста фатер капиталонӕй сцалцӕг кӕныны ӕмӕ йӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕдзарон дзаумӕттӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг. Цӕрӕнуат ифтонг у хъармгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Хӕдзары хицау цытджын уазджыты фӕхуыдта цай цымынмӕ ӕмӕ сын радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Воспитанница кӕмӕн ахуыр кӕны где-то восьмой классӕй рӕммӕ ахуыр кодта. Дзӕбӕх йӕхи равдыста, сынӕм сӕры уымӕй ну, круглый сирота у, ахуыр дзӕбӕх кодта, отзывчивый чызг. Ныртӕккӕ Иринӕ у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ, ахуыр кӕны географи ӕмӕ геокологийы факультеты. Уымӕй уӕлдай ис йӕ зӕрды юрист суӕвын дӕр. Бӕргӕ фӕнд кодта ацы факультеты фӕцӕуын хайадмӕ бацӕуын, фӕлӕ йӕ ахуыры аргъ бафидын йӕ бон не ссис. Ныр президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцӕуа. Фӕстӕдӕр Иринӕимӕ базонгӕйы тыххӕй ӕрбацыдысты йӕ ног сыхӕгтӕ дӕр. Нӕнизӕджы фӕсӕр нӕм гъуыстӕй зӕрдӕрухс. Алчи нӕ фӕсид кӕны ахӕм хабарыл, значит, уӕхӕдӕг дӕр тынг фӕлмӕн добрый адӕм стут мӕ. Тотиты Фатимӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацийы рауагъд абон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ информацион рауагъды фӕстӕ бакӕсут нӕ республикӕйы территорийыл чи фесӕфт, уыцы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон службӕгӕнӕджы ныййарӕджы куырдиатмӕ. Кӕд ацы ӕвирхъау хъуыддаджы тыххӕй искӕмӕ ис бӕлвырд информаци, уӕд курӕг стӕм, цӕмӕй фехъусын кӕнат барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕни Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Скъуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы та 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.